Malarapan antuk pucuk ikara kalih, titiang ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng titiang ngaturang swasti prapta, majeng ring Ida Dané semeton makasinareng sami. Matur suksma titiang ring saking rauh Ida Dané lan semeton makasami ring karya titiang rahina mangkin, sakadi upasaksi ring karya pawiwahan mempelai Putu Mahesa lan Putu Eka Wita. Ngenénin indik karya atur piuning titiang ring pamargi sané sampun kamargiang inggih punika ring rahina Sukra, tanggal 7 April, warsa 2023, sampun kamargiang Dharma Suaka. Nglantur ring rahina Sukra, tanggal 14 April, warsa 2023, acara pengambilan mempelai istri matipat bantal utawi mapejati ring mrajan pradana lan serah susrah olih manggala adat lan dinas. Tunas titiang ring Ida Dané lan semeton makasami, nyarengin ngrastiti, dumugi mempelai Putu Mahesa lan Putu Eka Wita prasida ngemahang karahayuan lan karahajengan rauh riwekasan. Awas, babi. Rahajeng semeng Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Mempelai Putu Mahesa lan Putu Eka Wita sampun rauh, kasarengin antuk bapak lan ibu orang tua mempelai. Sané mangkin jagi kamargiang upacara pabea kawongan utawi makalan-kalan, tunas titiang ring Ida Dané sareng sami nyarengin ngrastiti dumugi mempelai ngamanggihin karahayuan lan karahajengan. Matur suksma. Mastu makabaya sarwa dewa. Sarwa namo. Aing. Banyak ngeléndong, banyak nadi, jadi asalné bahasané tuh. Mara maklenyit, ngeléndong, banyak nadi, gitu tuh. Itu mantrané. Oh. Oke, sip. Dah. Sana. Oh, yang cekok samping tuh. Daksinané dijajak tuh. Ah, tebu, tebu tuh, benak itu tuh. Nah, pegang kasih kok. Itu bisa song itu. Pegang, pegang. Bagusin, ya. Nah, nah, ini nusuk, tusuk. Cukup, cukup itu, cukup, cukup. Awas, awas tangan. Actionnya pelan-pelan, pelan-pelan action. Tusuk nanti itu ya. Biar habis airnya. Biar bocor. Harus habis. Tusuknya biar bocor habis dia. Ya, sudah. Kembali sekarang masuk. Ya, sudah. Kembali sekarang masuk. Dia mau winton, sebenarnya itu gempu dia. Om Swastiastu. Berdua aja. Inggih, ngawageng titiang majeng ring Ida Pandita Empu Nabe sané baktinin titiang, dané jero mangku sané suciang titiang, rauh ring para atiti, uleman, lan undangan sané dahat mustikayang titiang. Panglingsir lan semeton titiang ring mrajan Dangka Gadung Sesetan sané dahat tresna sihin titiang. Malarapan antuk pucuking kara kalih, titiang ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng titiang ngaturang swasti prapta, majeng ring Ida Dané semeton maka sinareng sami. Matur suksma titiang ring sapangrauh Ida Dané lan semeton maka sami ring karya titiang rahina mangkin. Sakadi upasaksi ring karya pawiwahan mempelai Putu Mahesa lan Putu Eka Wita. Ngenénin indik karya atur piuning titiang ring pamargi sané sampun kamargiang inggih punika ring rahina Sukra tanggal 7 April warsa 2023 sampun kamargiang Dharma Suaka. Nglantur ring rahina Sukra tanggal 14 April warsa 2023, acara pengambilan mempelai istri matipat bantal utawi mapejati ring mrajan pradana lan serah susrah olih manggala adat lan dinas. Rauh ring rahina mangkin tanggal 17 April warsa 2023 sampun kamargiang karya pabio kawonan utawi kalan-kalan. Sané mangkin jagi kamargiang karya pawidi widanan. Inggih asapunika prasida titiang matur amarga majeng ring Ida Dané lan semeton makasami indik karya pawiwahan puniki. Tunas titiang ring Ida Dané lan semeton makasami nyarengin ngrastiti Dumugi mempelai Putu Mahesa lan Putu Eka Wita prasida ngemahin diri karahayuan lan karahajengan rauh riwekasan. Titiang pinaka panyelidi saking kulawarga, tangtali ngaturang suksmaning Ida ring sajeroning pamargi lan pangastuti. Gumanti karya titiang sida labda karya. Inggih Ida Dane lan semeton makasami, duaning sampun nemonin dauh panyemaya, iring titiang Ida Dane lan semeton makasami masinakan riin. Nanging acara masinakan puniki, sang madaging karya sampun prasida ngragayang boga upabhoga semata. Minahang paiketan pasemetonan sareng sami, iring titiang Ida Dane lan semeton makasami ngrayunan. Kaping untat, tangtali titiang nunas geng rena sinampura. Ring kawentenan genah sane kosek lan menawi wenten atur lan panyanggra titiang sane ten manut ring pikayun ring pikarsa, lugrayang saha aksamayang titiang. Pinih untat sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Mak piring lu, mak piring itu. Eh, kulit nih, kalau diambil bingung ya kulit. Eh, nakal aja, nakal. Ayo, ambil piring dulu lagi. Sampai di sana, kambing. Sampai di sana. Kambing guling, enak. Terus saya, Bang. Nggih, mangkin titiang nunas mriki serati duéné ping kalih semeton titiang sané istri mriki jebos. Sarengin jagi ngayabin upakara pamreman niki kawitin saking ayabang pula gemal. Durus ayabang. Nggih, lanturang ayabang mangkin nika makadi sesayut anten nika makasami. Sang niki. Suarya Patra. Nggih, malih bos, sampun puput ida nak istri-istri margiang ketulusan jero mangku sareng margiang ida nika karo wista duwene. Nggih, margiang sepisanan, Pak. Margiang, margiang tuh, margiang. Balik, balik, kita balik. Nah, kita kan apa mau balik? Nggih, durusang, jero mangku sareng. Tunang kan, tunang di belakang, ke pantat gelas. Nggih, tatap mangkin nika, tatap, tatap tangga sarira. Nggih, tatap ya. Lihat apinya tuh, apinya tuh, lihat. Tiup apinya tuh berdua. Yuk. Kerasin. Angayu bagia ring sakuéh ngaran. Ya, tepuk tangan. Titiang nunas semeton mangda tepuk tangan, nggih. Nggih, lanturang mangkin saling tatap. Tatap balik, bolak-balik nih. Bolak-balik nih. Ya, yang kak laki natap ke istri. Inggih, sudah. Taler tunas. Nggih. Angayu bagia ring sakuéhing ingaran pamargi pula pali pawiwahan duwé. Nggih, titiang nunas ring semeton mangda tepuk tangan, nggih. Ya, adik, sekarang itu ada bapak dari mertua. Nggih, sampun. Yéning sampun mangkin durusang kedua mempelai mangkin nika wénten Ida Nak Lingsir Istri sareng Ida Nak Lingsir, nunas sungkeman Ida, nunas doa restu Ida. Semua ya. Oh iya, nggih. Dok.